A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux hmuangv doic nyei jauv orqc. M'jangc dorn hnamv nyei jauv caux m'sieqv dorn hnamv nyei jauv. Mv douh hnoi Ging-Sou yaac doix jienv gorngv taux i hmuangv nyei jauv gauh camv. Liuz dangh yie ganh aengx ca'lengc gorngv nyei yaac da'benx hmuangv doic nyei jauv nor, nziex mbuo haiz maqc nyei mv bei. Hnangv nor maaih deix mienh gorngv, mv baac tov gorngv taux hmuangv doic nyei jauv camv deix. Mbuo hoqc Ging-Sou i hnoi borqv jienv i nzunc liuz, mbuo aengx nqenx nzunc se benx hoqc taux hmuangv doic nyei jauv. Liuz dangh mbuo maanc aengx daaih hoqc taux Ging-Sou nyei jauv hnangv naaic i kang yietc kang borqv jienv tiuv jienv mingh. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndo waac, m'sieqv dorn hnamv nyei jauv caux m'jangc dorn hnamv nyei jauv mv fih hnangv orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv nyei waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv su, su, se mbuo Mienh gorngv sou, doqc sou fai mangc sou fai haaix nyungc yaac baac mbuo gorngv sou nyei jauv se yietc buonv yietc buonv nyei sou orqc. Ninh mbuo gorngv su, su se benx sou wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie hnyouv za'gengh hnamv meih, hnangv Yesu hnamv ninh jiu-baang. Laengz zingh yie ganh nyei qaqv, ziux gouv meih maaih bun meih kuei. Yie yietc liuz hnamv meih, laengz buangh meih bun meih zoux Ziouv. Maiv gunv buangh zuqc kouv naanc, zungv corc laengz hnamv yaac maiv bun nqoi. Ndorm zinh nziouv hmuangv nyei gong-bou, yie yaac laengz zoux maiv bun meih kouv. Tengx meih zoux zuov lai-hnaangx, mbuo lomh nzoih nyanc za'gengh haih kuv. Tov Ziouv haic Ziouv Tin-Hungh bun yie caux meih yietc liuz dongh eix. Gorngv daaih yaac gengh tongx fiem, yietc liuz bun yie za'gengh kuh yiem. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, bun yie duqv meih ginv puix ziangh sorng, bun yie caux meih haih jorm jienv ziangh maengc, yiem ih hnoi mingh gengh hnamv dingc meih. Ndorm zinh nziouv hmuangv nyei gong-bou, yie yaac laengz zoux maiv bun meih kouv. Tengx meih zoux zuov lai-hnaangx, mbuo lomh nzoih nyanc za'gengh haih kuv. Tov Ziouv haic Ziouv Tin-Hungh bun yie caux meih yietc liuz dongh eix. Gorngv daaih yaac gengh tongx fiem, yietc liuz bun yie za'gengh kuh yiem. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, bun yie duqv meih gitv puix ziangh sorng, bun yie caux meih haih juangc jienv ziangh maengc, yiem ih hnoi mingh gengh hnamv dingc meih. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux m'jangc dorn hnamv nyei jauv caux m'sieqv dorn hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo gorngv taux sieqv dorn, mv gaengh dorng jaa, mbuo hnamv taux mbuo oix longc nyei nqox, mbuo oix maaih nyei jaa. Mbuo oix maaih nyei jaa se benx haaix nyungc jaa? Mbuo oix longc nyei mienh se benx haaix nyungc mienh? M'jangc dorn yaac hnamv taux ninh oix longc haaix nyungc mienh, oix maaih haaix nyungc jaa. Mv baac mv maaih fih hnangv. Nyungc baav naaiv ninh mv benx gorngv cuotv yiem naaiv dienx taaih. Se gorngv mbuo haih maaih wuic maaih haaix nyungc buangh doic m'sieqv dorn nyei guanh nor, yie gauh haih gorngv muonc. Mv baac yiem naaiv dienx taaih ninh mbuo gorngv coux louz nyei jiex mi'aqv. Weic zuqc mv benx cuotv oc, weic zuqc maaih deix fu'jueiv fai maaih deix mienh gox mienh, maaih deix gaengh maaih jaa, maaih deix maaih jaa mi'aqv. Hnangv nor nor, gorngv daaih yaac mv benx muangx. Camv nyungc jauv dongh waac i hmuangv nyei jauv za'gengh muonc haic. Mbuo dongh hnamv gorngv naaiv se benx zanc nyei jauv, benx zinc haic nyei jauv. Weic zuqc mbuo mienh naaic maaih waac, maaih lamh nzaeng, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih se weic zuqc i hmuangv nyei jauv mbuo maiv bieqc hnyouv. Mbuo la'guaih zuotc jienv doic, hlo deix, lorz jaa dorng jienv, zorqv fu'jueiv yungz yungz nzengc daaih, longc qaqv zoux gong, lorz zinh lorz nyaanh gomv biauv maaiz cie. Naaiv se benx mbuo mienh hnamv nyei jauv. Mv baac mbuo mangc naaic hnangv se maiv gaux. Dorh baav haih lorz zinh nyaanh, ziangh duqv longx, cong-mengh hlang, mv baac a'duqv goux maiv wuonv, buv maiv wuonv ganh nyei hmuangv doic. Loz-hnoi mienh nor, nangh daic yaac baac, ninh mbuo laengz nyunc yiem taux daic. Ih jaax nyei mienh, da'faanh duqv nzunc fai i nzunc ninh mbuo kouv, ninh mbuo ziouc zorqv jienv ga'qiex, saauv ziangx, funx ziangx. Meih hnangv nor camv nzunc deix, hitv deix yie biaux, hitv deix yie mv longc meih, yie guangc meih, hitv deix yie buatc ganh dauh gauh yaauc, yie zuqc mingh caux ganh dauh gorngv waac, dieh hnoi meih hiuv. Se gorngv mbuo mbenc ziangx nyungc hnyouv nor, i hmuangv nyei jauv a'duqv yiem taux gox, weic zuqc mbuo maaih mv benx nyei hnyouv. Mbuo gorngv taux m'sieqv dorn hnamv nyei jauv, m'sieqv dorn hnamv taux haaix nyungc? Mbuo mv gaengh dorng jaa caux domh mienh yiem nyei ziangh hoc, mbuo zoux sieqv nyei mienh, fai ih zanc mbuo dorng jienv jaa benx nyaam, benx maa benx gux nyei mienh, zinh ndaangc mv gaengh maaih jaa nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv? Zoux sieqv nyei mienh maaih deix dorng jaa nziouv, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv dorng jaa se hnangv haaix nor dorng, zoux auv hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo kungx haiz haaix jangx, o, ih zanc kouv haic, caux domh mienh yiem kouv haic, mbuo ganh lorz jaa dorng jienv liuz aeqv, cuotv mingh nziex gauh kuh yiem gauh njien-youh deix. Ninh mbuo kungx hnangv naaic hnamv, ninh mbuo mv hnamv haaix nyungc camv. Maaih deix hnamv gorngv, muangx mienh gox mienh nyei waac, laangz zaangc mienh gorngv, meih mv dungx nqemh longc dauh dorn, dauh dorn naaiv benx guh hanh dorn, mv maaih domh mienh, mv maaih ong-gux, meih mv zuqc mingh tengx ninh fu-sux domh mienh. Mbuo ganh i hmuangv yiem, lorz duqv haaix nyungc yaac baac benx mbuo nyei buonc mi'aqv, mv maaih dauh mingh caangv mbuo nyei, mv zuqc nzie haaix dauh, mv zuqc bun nqoi mienh. Mv maaih muoz-doic, mv maaih baeqv doic, mv maaih juoh doic. Longc zuqc guh hanh fu'jueiv, nziex ninh hnyouv gauh mau, nziex ninh gauh maaih hnyouv korv-lienh meih, hnamv meih, nziex ninh gauh jienh zoux gong, nziex ninh gauh haih bouc meih, haih goux meih mv bei. Fai nziex ninh gauh haih hnamv duqv tong, gauh haih hiuv duqv, fai nziex ninh gauh haih duqv qaqv, fai nziex ninh gauh haih zoux kuv nqox, gauh haih zoux kuv diex. Jiem deix yaac mv dungx nqemh aqv. Oix longc nyungc mbuo ganh manc-manc lorz, manc-manc zornc. Oix maaih jaa se weic zuqc mbuo oix maaih mbuo ganh nyei jaa, maaih mbuo ganh nyei buonc, maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei biauv. Zoux duqv liangx-ndeic siou duqv gaeng-zuangx yietc zungv yaac benx mbuo ganh nyei. Yungz duqv saeng-kuv yaac benx mbuo ganh nyei. Maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, jomc kouv ga'naanh yaac baac, maaih norm yienh nquaqv yaac benx mbuo nyei. Mv zuqc mingh bangc mienh, yaac mv zuqc gamh nziex ong-buoc maa-buoc. Mbuo oix maaih dauh nqox weic bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Mbuo oix maaih dauh m'jangc dorn bun mbuo kaux duqv zuqc, zoux bun mbuo maaih Ziouv. Mbuo oix m'jangc dorn goux mbuo, oix ninh mbuo bouc mbuo, oix ninh mbuo tengx mbuo, fiqv mbuo. Oix duqv dauh m'jangc dorn dongh maaih qaqv nyei, henv nyei, tengx mbuo zoux gong, zoux bun mbuo nyei hnyouv wuonv, maaih lamh kaux dorngx, zoux bun mbuo nyei maengc hnangv jangx maaih dauh Ziouv bun mbuo jouh duqv zuqc nyei. M'sieqv dorn se ngorc m'jangc dorn zoux longx bun ninh mbuo, suonc zingh suonc eix nyei dorh meih, daaix meih, zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh aac, mbuo mv gaengh maaih jaa nyei ziangh hoc, mbuo hnamv daaih nyei nqox, mbuo hnamv daaih nyei hmuangv doic za'gengh nzueic nyei, za'gengh yaauc gorngv mv fiungc zeiz nyei saah? Weic zuqc naaic mbuo ganh hnamv daaih, mbuo ganh funx daaih, mbuo ganh zorqv nyungc-nyungc funx ziangx nzengc gorngv oix zuqc hnangv nor. Mbuo oix longc weic mbuo mangc ninh, kaux ninh, mbuo zorqv m'jangc dorn daaih div Tin-Hungh kaux nzengc mi'aqv. Liuz taux ziangh hoc meih dorng jaa daaih, mv hnangv dongh meih oix wuov, meih nyei hnyouv mun nyei fai? Mbuo hnamv daaih ninh mbuo maaih noic nyei dorh mbuo weic zuqc ninh mbuo gauh henv mbuo, aav dangh ninh mbuo haih bouc mbuo. Mv baac dangh ninh bouc mv taux daauh, maaih ziangh hoc meih yaac zuqc bouc ga'naaiv hniev, nyiex ga'naaiv hniev, bienh ga'naaiv kouv gormx fiungc aqv. Maaih ziangh hoc m'jangc dorn nyei gong ninh mbuo zungv hluo, meih ganh zuqc muoqv taux nzengc. Maaih ziangh hoc meih qiemx zuqc ninh caux meih gorngv waac nongx, mv baac ninh ciou-ciouv nyei gorngv, yietc zioux kuv waac zungv caux meih gorngv longx. Dongh meih qiemx zuqc ninh daaih zoux nyei yietc zungv gong, ninh mv zoux, fai funx ziangx 10 nyungc zoux duqv yietc nyungc, meih haih hnyouv mun nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Maaih deix mienh za'gengh haih hnyouv mun. Se gorngv meih kuv jaang dorng liuz jaa maiv gaengh lauh nor, 1 hnyangx mingh taux naaiv 3 hnyangx, meih nyei hnyouv zanc-zanc jangx taux meih nyei biauv, jangx taux mbuo nyei domh mienh diex maac, jangx taux mbuo nyei ong-gux, jangx taux mbuo nyei nziex, mbuo nyei nauz, mbuo nyei gorx, mbuo nyei dorh. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv za'gengh se mv gaengh duqv caeqv nqoi yiem loz-biauv wuov. Liuz mbuo za'naaic gapv jienv mv baac haiz mv gaengh benx yietc dauh, zoux bun mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac kungx hnamv nzuonx, hnamv taux jiex daaih nyei jauv. Mbuo mv nangc hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Lungh ndiev nyei sic corc daaih hnangv naaiv. Laauc Yaangh Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^han, Meih zuqc fiev fienx mingh taux siec norm jiu-baang. Yesu mbiauz jiex buo naanc jienv siec norm hleix. Doqc naaiv buonc sou mienh maaih orn-lorqc, muangx haiz Singx Lingh hnangv haaix mbuo zuangx jiu-baang. Tin-Hungh naanc jienv daaih caux yiemc gen forv-zeih. Ninh koi nqoi gaengh maiv maaih haaix dauh haih guoqv. Lungh ndiev hungh jaa yietc zungv juangc jiex, caangh laangh mborqv hingv COVID-19 buonc baengc, baanc lunx ziouc dingc daaih daaih ziex cin ziex waanc. Mienh maanc baeqc fingx mingh gorngv baamh binc ndau-beih. Tin-Hungh sou jienv tin-dorngh mangc buoz, ndie-sai gapv qaqv caux coronavirus, doix-dekc mborqv jaax weic maaih bun mienh guangc maengc. Baengc torngv jiex liuz, tov Ziouv zuonx goux zuangx mienh. Yie hungh jaa yietc zungv juangc jienv, caangh laangh mborqv hingv COVID-19 wuonx baengc, faanx lunx ziouc dingc daaih daaih ziex cin ziex waanc. Mienh maanc baeqc fingx mingh gorngv baamh gen ndau-beih. Tin-Hungh sou jienv tin-dorngh mangc buonc, ndie-sai gapv qaqv caux coronavirus, doix-dekc mborqv jaax weic maaih bun mienh guangc maengc. Baengh torngv jiex liuz tov Ziouv nzuonx goux zuangx mienh. Baengh torngv jiex liuz tov Ziouv nzuonx goux zuangx mienh. Baengh torngv jiex liuz tov Ziouv nzuonx goux zuangx mienh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux m'sieqv dorn funx ziangx fai hnamv ziangx nyei jauv. Dongh a'jang jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo m'sieqv dorn qiemx zuqc nyei mv deix yietc zungv, taux ziangh hoc meih za'gengh maaih jaa daaih, dongh meih oix nyei, oix zuqc tengx, oix zuqc bouc, oix zuqc fu-sux, oix zuqc gorngv waac longx, oix zuqc suonc zingh suonc eix nyei, manc-manc daaix, manc-manc dorh, manc-manc zorngh, benx haaix dauh nyei gong mi'aqv? Benx meih ganh nyei gong mi'aqv, zeiz nyei saah? Dongh meih oix bun dauh m'jangc dorn zoux nyei naaic, yietc zungv naaic meih ganh oix zuqc zoux mi'aqv. Se gorngv meih bieqc hnyouv meih haih zatv meih ganh njiec, zatv meih ganh nyei hnyouv, meih ganh nyei eix njiec nor, nziex meih haih zoux. Se gorngv maiv haih zatv nyei mienh, yiem duqv mbu'ziex hnyangx yie mv hiuv. Mv baac za'gengh haih maaih waac maaih sic cuotv daaih. Aengx se gorngv meih mbuo caux jienv hmuangv doic mienh camv nyei juangc jienv yiem, mbuo mienh aah, maaih nyungc dongh wuov yie haaix zanc yaac buatc da'faanh ga'nyiec nyei mienh gorngv waac naaic, mv zeiz gorngv liuz zoux bun i hmuangv hnamv doic fai gauh nitv doic fai gauh maaih horh norh nyei hnyouv. Ga'nyiec nyei mienh gorngv nyei waac ndongc haaix yaac caeqv i hmuangv nyei waac. Mbuo zuqc faix fim taux mv deix waac. Maaih deix ninh mbuo gorngv daaih haaix jangx ninh mbuo korv-lienh meih, ninh mbuo hnamv meih, oix tengx meih, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx naaic, ninh mbuo oix caeqv mbuo i hmuangv. Mbuo i hmuangv se da'dongh wuov laanh mienh. Ging-Sou gorngv, meih mbuo i hmuangv dongh wuov laanh mienh, weic zuqc mbuo se benx jangc dorn nyei la'saengx mbungv, benx ninh nyei orv, benx ninh nyei mbungv, mbuo yaac yiem ninh cuotv daaih. Hnangv naaic longx ciouv yaac baac, meih gauh oix zuqc hiuv duqv meih ganh nyei nqox, meih ganh nyei auv se benx haaix nyungc mienh. Deic-bung mienh hnangv haaix nor gorngv, gorngv cietv gorngv betv yaac baac, mv longc jienv. Jienv jiex se meih ganh oix zuqc hiuv duqv meih ganh nyei mienh. Mienh gorngv doqc meih nyei mienh, meih zuqc hiuv duqv meih nyei mienh benx haaix nyungc mienh. Mienh gorngv yaac mv taux meih aqv. Meih yaac mv sienx ninh mbuo. Dongh Ging-Sou gorngv taux oix zuqc sienx dingc dongh mienh maaih longx nyei dorngx. Mbuo zuqc sienx norm dorngx. Se gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo ziouc haih muangx dauh gorngv joux, mv dauh gorngv joux. Mbuo nyei hnyouv ziouc naaic lunc mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv lunc liuz nor, mv nzunc mbuo mv gorngv cuotv mv baac mbuo zoux sic dopc cuotv daaih, fai mbuo nyei hnyouv mbuo funx ziangx mi'aqv. Mienh mv gorngv zoux haaix nyungc se longx, mv baac haaix zanc mienh gorngv joux waac, zoux nyungc sic bun meih mv buangv eix, meih ziouc liemh zeih haih winh wuov zanc. Dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo hnamv nyei, taux ziangh hoc maiv ei dongh meih oix nyei, meih nyei hnyouv hnangv deix nor. Mbuo zuqc zorc mbuo nyei hnyouv longx daaih. Zorc longx maiv gaengh gaux, oix zuqc zorc bun ninh gauh henv ziex dangh dongh zinh ndaangc mbuo zoux sieqv nyei ziangh hoc. Mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv nqox korv-lienh mbuo, mbuo gorngv bun ganh dauh korv-lienh mbuo. Longx ciouv yaac baac, yietc nyungc douc waac oix kuinx mbuo m'sieqv dorn mv dungx zoux. Meih mbuo maiv dungx dorh meih mbuo i hmuangv nyei jauv, fai maiv dungx dorh meih nyei nqox nyei mengh mingh zunh mbuox meih nyei domh mienh diex maac, meih nyei muoz-doic cien-ceqv, maiv zuqc hiuv taux mbuo i hmuangv nyei jauv. Se gorngv meih jaa zunh jaa gorngv jienv mingh, zoux bun m'jangc dorn jaa gauh mv benx zoux mienh. Nqa'haav hingv mbuo nzaeng jaax nzaeng baac mbuo longx daaih aqv, mv baac muoz-doic mangc meih nyei nqox se mv benx haaix nyungc mienh aqv. Ninh mbuo nyei mengh dauh zuqc meih patv ndortv mi'aqv. Mv zeiz daan meih ganh nyei muoz-doic cien-ceqv, liemh ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv domh mienh diex maac meih yaac mv zuqc mingh gox taux ninh mbuo. Meih mv duqv hnamv gorngv nqox zoux bun meih mun haic, doqc haic. Meih zuqc zorqv deix waac mingh gorngv mbuox meih nyei ong-buoc maa-buoc, gorngv mbuox meih nyei m'bung nyei cien-ceqv weic bun ninh mbuo korv-lienh, yaac bun ninh mbuo tengx jienv hemx, tengx jienv njaaux ninh mbuo nyei mienh. Mbuo hnangv nor zoux se haaix jangx, zinh naaic yie gorngv jiex nyei haaix jangx mbuo faaux nzangv orqc. I hmuangv naaic mbuo dingc hnyouv dorng jaa se haaix jangx mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo lomh nzoih juangc yietc norm cie, juangc yietc norm nzangv, mbuo njiec nzangv mi'aqv, mbuo bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Liuz mbuo buatc ninh zoux sic mv benx, meih ziouc gueix nzangv, joux nzangv, nyorqv taux tong mingh. Meih hnamv daaih se gorngv nzangv naaic tong mingh wuom yiemx, meih yaac yiem jienv gu'nyuoz nyei. Wuom yiemx nyei ziangh hoc yiemx zuqc haaix dauh? Kungx yiemx zuqc ninh hnangv fai? Zeiz nyei, liemh meih ganh yaac yiemx, liemh meih ganh yaac ndortv. Se gorngv nzangv zemh, mbuo i dauh zungv ndortv. Maaih fu'jueiv, liemh fu'jueiv ndortv. Maaih domh mienh, domh mienh caux jienv ndortv. Ziangh guanh ndortv nzengc. Mv maaih haaix dauh hingh. Nor gorngv nzaeng haaix nyungc jaax, mborqv haaix nyungc jaax yaac maaih bung hingh, maaih bung suei. Mv baac mborqv i hmuangv nyei jaax, mv maaih haaix dauh hingh, mv maaih haaix dauh suei. Se gorngv suei, i dauh zungv suei, hingh, i dauh zungv hingh. Mv maaih dauh suei yaac mv maaih dauh hingh. I hmuangv nyei mienh za'gengh gauh oix zuqc beu, gauh oix zuqc tengx. Haaix norm dorngx mbuo buatc mv benx, huv nyei, waaic nyei hnangv lui-houx nor, maaih zuqc japv deix guangc, liuz zuqc mbiev jienv. Mv zeiz gorngv buatc norm kuotv, buatc diqv dien, tong diqv dien hnangv, meih ziouc gaanv deix mingh ciev, gaanv deix mingh maeqv. Mbuo hnangv nor zoux se caeqv mbuo ganh nyei hmuangv doic. Hnangv Ging-Sou gorngv, mv maaih cong-mengh nyei sieqv-dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv ninh ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev njiec se dongh naaiv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei mienh benx haaix nyungc mienh. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv, o, ninh ndongc haaix waaic mv baac mbuo zuqc tengx jienv ninh, beu jienv ninh, mv zeiz oc. Se gorngv ba'laqc mv zeiz jauv jiex ndaangc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux. Mv baac mv zeiz gorngv cuotv ndorm mingh hlo hlo huaangv huaangv nyei, buatc haaix dauh yaac gorngv, maaih haaix dauh taux biauv yaac gorngv, mingh taux haaix zunh buangv nzengc. Naaiv se mv zeiz. Mbuo gorngv nyei mv baac mbuo zuqc mangc gaax, gorngv mbuox haaix dauh, caux haaix dauh gorngv, gorngv ndongc haaix cingx daaih horpc, dongh dauh mienh gorngv duqv nyei fai? Liuz mbuo gorngv nyei waac naaic zuqc gorngv nzengc nyei fai, fai gorngv deix baav duqv? Nyungc-nyungc oix gorngv, mbuo zuqc ginv jienv gorngv. Mv zeiz gorngv haiz haaix nyungc maaih haaix nyungc gorngv wetv cuotv nzengc daaih se maiv zeiz. Hnangv nor zoux se haih mborqv waaic mbuo ganh nyei hmuangv doic, mborqv baaic mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev nzengc. Mbuo mienh ndongc haaix waaic ninh mbuo yaac qiemx zuqc mienh bieqc hnyouv ninh mbuo, qiemx zuqc mienh guangc ninh mbuo dorngc, qiemx zuqc mienh daaih fongv ninh mbuo, ceix ninh mbuo, tengx bun ninh mbuo gunv zoux gunv haih zoux kuv sic, bun ninh mbuo zoux nyei kuv sic haaix jangx benx yietc nyungc dongh wuov maaih mienh ndouv jienv, maaih mienh mangc jienv, maaih mienh zuov jienv, a'hneiv haic baav jienv fongv jienv ninh mbuo zoux, ninh mbuo cingx daaih oix zoux jienv mingh. Mv zeiz gorngv zoux aax haaix nyungc yaac patv gangh, zoux aax haaix nyungc yaac patv gangh. Naaiv se mv zeiz laaix mienh, naaiv laaix meih ganh. Mbuo sieqv-dorn nyei mienh zoux haaix nyungc yaac baac, nzengc-nzengc camv mbuo se zoux ndoqv wuov dauh. Haaix nyungc sic cuotv daaih yaac baac, meih samx longx, meih zaah mangc maah, meih zimh mingh taux gorn nyei maah, m'sieqv dorn se zoux ndoqv wuov dauh gauh camv. Mbuo hnamv nyei jauv mbuo hnamv duqv gauh muonc, mbuo hnamv duqv gauh toux. Haaix nyungc yaac mbuo hiuv nyei, hiuv gauh camv mv baac mv zuqc gorngv gauh camv. Hiuv camv gorngv zoqc se gauh yaauc jiex. Da'baav mienh hiuv mbu'ziex gorngv mbu'ziex, hiuv diqv dien hnangv gorngv aengx gauh camv. Dongh mv nyungc mienh se oix zuqc mbungh ninh nyei waac, weic zuqc mv nyungc mienh mingh taux haaix haih ciouv lunc, ciouv lunc muoz-doic, ciouv lunc a'nziaauc doic, ciouv lunc ninh yiem wuov norm dorngx nyei mienh. Mbuo zuqc haih zanv duqv nzuih, zanv duqv waac, zanv duqv mbuo ganh, liuz mbuo ganh hnamv daaih oix zuqc zoux nyei caux jienv waac, maiv haih zoux nyei se dongh haaix nyungc. M'sieqv dorn mienh, mbuo hnamv nyei jauv benx longx nyei jauv, mv baac mbuo duqv daaih, mbuo oix duqv mv deix mienh, oix duqv mv dauh mienh, mv baac zuqc manc-manc ceix jienv mingh, zuov jienv mingh, ceix jienv mingh, tengx jienv ninh mingh, bun ninh haih zoux duqv ziangx, weic zuqc ninh se baamh mienh. Ninh se benx hnangv mbuo nor, ninh yaac mv zeiz fin-mienh. Ninh mv zeiz yiem lungh njiec daaih nyei fiou-zoih, ninh yaac mv haih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ninh yaac mv zeiz gorngv haih zoux nzengc, haaix nyungc yaac ei duqv mbuo horpc nzengc, haaix nyungc yaac cai duqv mbuo nyei hnyouv nzengc, mv zeiz. Mbuo m'sieqv dorn mienh yaac nzengc-nzengc camv. Caux mienh mbuo gorngv nyei, mv baac caux mbuo ganh nqox mbuo mv gorngv. Maaih haaix nyungc horpc deix mv horpc deix mbuo an jienv hnyouv. Liuz aeqv, hmien hmuangx dopc ga'naaiv lo haaix, hemx fu'jueiv ziqv, gorngv mienh ziqv hnangv, mv baac mbuo mv gorngv cuotv. Mienh naaic mbuo corc gorngv mv maaih haaix nyungc. Naaiv se mbuo m'sieqv dorn nyei eix. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Tov meih mbuo daaih sienx Yesu, kungx Ziouv haih bun siang-maengc. Meih corc oix zuqc ndongc haaix lauh, maiv dungx ngaih lauh, zaux haic piatv ziangh hoc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih nzuonx sienx ninh. Gunv ganh ginv sienx Yesu zoux Ziouv yiem maengc. Mbuo maaih heuc yaac hnoi nyei sic, mbuo maaih heuc ganh nyei maengc. Mbuo kungx haih maaih ih hnoi hnangv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih mbuo goiv hnyouv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih guangc nzengc zuiz, mbuo domh zuiz-mienh haih zipv youh Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh hnamv meih mbuo, oix meih mbuo sienx Yesu Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc, mingh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei dorngx. Sienx Yesu, mbuo dauh ginv mingh deic nyuoqc. Ginv Yesu se ginv tin-dorngh, maiv dungx ginv dorngx, maiv dungx piatv qangx ginv. Maiv jiex maiv jangx, maiv ziangh hoc haih ginv. Jiex dangh wuov zanc Tin-Hungh nyei jomc mi'aqv. Tov meih mbuo daaih sienx Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Mbuo daaih ziqc zaangc Diex nyei hnamv, yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi liuz njiec taux yietc zungv zuiz-mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh kuinx meih mbuo, goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu. Longc zuiz nyiemv Ziouv, longc hnyouv sienx Ziouv, duqv Ziouv guangc zuiz caux Ziouv orn hnyouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.